Sanibonani molweni ndiyanamkela kwi-channel yam. Ukwenzo ke guys kwezale veki kuvela into yoba ukwenziwa nomalanga bazomxelela ke uPhetheni ngokwenzeke emntaneni. Okungenzeka into yoba uzawufika azobabuza okanye bazodicide uba baziyele xa sebeyibona bona kwi-social media into yomntana wabo. Kuthiwa ke uThemba uzobona unina onguNomfundo elila, then ke uzocinga into yoba yena yonke le nto inento yokwenza nabantu bakwaDlamini, kanti cha, uNomfundo uzobe ekhala indoda yakhe ekhethe uPhetheni ngokucinga kwam. Uvele phi yena ke kuthiwa uzoqhubeka ayokwenza i-music video shoot neGqom Star. Kanti ke uNomalanga noKwenzo bazoyidinga kakhulu ke isapoti after ifemeli seyivile indaba ngomntana wabo, so bazofuna ke isapoti kwifemeli. Kuthiwa ke uWenzeni yena uzawuphathwa ngumona for uThemba ngempumelelo anayo okanye ngeempumelelo zakhe zonke ke-achievements azifumana uThemba. Uzoqala ke aphathwe ngumona ke uWeWe. Ukwenzo ke kuthiwa uzokwazi ke ethubeni into yoba uNomalanga ebexoka lonke eli xesha. UDeliwe yena kuthiwa ke uzo-expozwa and uzovele abe sengumntu onyamalalayo, angaphinde mhlawumbi abonakali. Uvele phi ke le nto yokujayiva kwakhe ukuthi uzoyikhetha ibe sele iphazamisa ke umsebenzi wakhe. So khumbula uba abesenza ii-makeups neentloko abantu neenzipho, phinde futhi ekhona kwaDeliwe eshop. So yonke ke loo nto izawumphazamisa ke, but ke ingathi ke eyona nto ayithandayo kulo mjayivo wakhona. So asazi ke guys, zingako ezale veki. Ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.